Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Pini nili nani tumhana paklang ponji lake na tum hem tot lun pen ko sonsi SBI KYC kurijima pu lasi pini nili nani tumhala senenge tham ponji lasi na tum kitche mi juran nang lang dunon nili nani tumhan kadok kave na tumhan nang than et po kacheng si lake na tum KYC pu ko pilo labang chini ginang sot lasi KYC pu ke know your customer pu lake nang tumhan nang chini nang koi jongsi nangli tum jongsi hola dake jongsi account khuli dam lo putela so bank ke nangli tumhan nangli man nangli core sop chini nangji mate nangli dolang ne avelon he lahai chini ji aphansi la KYC ke kibibi jongsi nangli tum jongsi KYC submit me polute nangli tum account ke fridge dokok po fridge polute nangli tum ladak nangli tum account long harule tangka ke ong pu wifi sita nangli tum poisa san town e thap town e lasona ki sung phokok pho detta hailo lasi nangli tum lasi nili nangli tumhan nang than ponji puke latsuat alam lo lasi nangli tum beng long le dam lo pute nangli tum da chini lo munit ke la son jo ki ongji la pen la chota kali nangli tum bharata damlang bharata nangli tum ke dam ki wang nomolom ke bharata adorso tanglo gari bharata lasi nili nangli tum nang than ponji puke nangli tum hodak dam de pen hem to lun pen chapatang dera phantin nili nangli tum hana paklai pu lasi nangli tum ke chemi ke jura nang lang don pe menon ten nili nai paklang pon ke dam tangan ta ke no phane nang tumhana paklang kali lasi non ke vanji anta nili ke mi phane nang tumhana paklang ji lasi nang tum jong si nili video subscribe kelang pore subscribe danon la pe nang tum jong si nili video share selang pote share ik danon athige ili karbi solang doarat do tum an thek et nang ji la pen joy ke joy phang pen non molom ke joy thek et nang ji pusi nili ning kama tha lasi nang tum ta nang cherap dun ik pen la so video un an share non la pen pathek ednang ili karbi arat do an to tangte video le cheng thunang ke cheng si lage nali tum la KYC ki claim lage hem tot lon bank ki hinia process do first process bank ke nali tum la email ka puthai pen chok nali tum bank e passbook long SBI email roji hola dak lang pon denon nali tum thek long po la pen isia bank ke nali tum by post hala post office long jogdam chok la puyat chok thu la envelope long thap pame mat nang tum la address tok pame non la address tok pame non la post office long jogdam chok nang tum gate bok na post office long la pen la son pen le nang tum claim ta chok la si nang tum nang lang dunon ke chemi ke judan la lon te chini don ke cheng si le nang tum smartphone long chedam nang po la dak chrome doji dak chrome long click nang po la pen nang tum la dak type nang po SBI KYC form po la dak la click that pen non la phone interface bang po la first bangali second bangali la third bang ji yo dak la hai long ber bedati ke menang tum ber ta ene ber thap jong po la se la dak la third long do SBI KYC form PDF download po la se la dak aber nang tum scroll on la dak download PDF for ber thek long ji yo la dak click lo de choklo la se la dak nang tum click da ji pote click delote amena che download that po la penang tum la so PDF ke nang tum print out de non print out that pen nang tum fill up nang po nilinon la so page si dam bom lang download po pusi nili la so form ke lang ji phanlo non 6 second dolang malom sing hong chenang po yola dak la sona pornang gi pidoji la pornai pitang lote dak amena che download that po la dak la pen la dak ta nang tum chelang thume la phone hen lo jo PDF ke long ji ke nang tum non ke la dak nili PDF silang po ladak PDF long ladak click nang po nang tum la PDF picture long athe non nili ne paklang chot lage nang tum se print out thunang po lage nang tum se print out dane dak know your client bodo KYC pu State Bank of India pu nang tum print out that pan ladak fill up nang po ke cheng si ladak ara blank box do ojo e long the box do la box long nang ki pi an ke nang tum tick pi na po kololo se nang tum fill up ji an ke ladak name in block podo dak lasi ladak nang tum block letter pen nang tum nang li men tok nang po nang li kur pen la na athaksi la pen da phit second dolang la da yo second long ke father's name kalite nang hema sor spouse name pu nang hema sor men kalite nang ni thar bura men si chitok nang la dake la pen da phit ber la dak doji gender pu gender long nang tum click nang po male female pu do la pen nang tum chong waino lake la pen nang tum marriage status pu do da yo single ma married ma pu single pote nang tum single lo merit pote merit click na po la pended la dak nani tum date of birth pu do dak date of birth chitona po la pended hapu ar seranat
nang tum photo chupa bonang po lapen dak 4A do jo nationality pu dak Indian long tik pinang po lapen la dak status pu do nang tum resident individual ma mate non resident ma dak nang tum resident long se click nang po lapen dale te la dak nang tum han 5A do pan pu nang tum pan card number si pinang po lapen la dak 5B ta nangi pido thu unique identification number pu laken nang tum Aadhaar number si pinang po la dak ke lapen la dak 6 nangi pido thu nang tum han pan card ma mate specific proof identity pu la dak nang tum pan card han tik pino nang tum long lapen dat address detail pu do la dak yo nang tum la dak tik pide nang po la 1 long bang B long ke B1 long tik pide non lapen nang tum address tong la dak village state country tong la dak lapen dal la dak berta 2 long ke yes pu tok te chok lo 2 long yes pu del te 3 pai tok nang po 3 long e contact number ladak nai pia teng to mobile number email hai chipi du non lapen data philote nani tum nangke kar ju teng ladak 4 long ko nai pido thuji your permanent address pu nani tum permanent address tongon lapen data ladak last sido other details pu jo other details pu bangke lage nani tum annual income ko anlo ningkan silong ko ansi komai lo mapu ladak nani tum la 1 lakh pu la first tick bang like click there te choklo lapen nani tum number 2 long pido ko pc claim lo pu nani tum agriculture pute agriculture non nani tum jong si government employed pu click ta non lalan te choklo lapen dala dak tarik do yo lapen dak signature ke nani tum signature sikuri nang po signature pi date pana philote nani tum dak box masa bo do yo dak tik pi janon lapen dal philote dak date putu ji nani tum command to si ke submit jimal send jimal support la so hormu la nani tum la so tarik ti tok nang po lapen dal te la support print out date tok at pana philote nani tum jong si email ben si pothai ji bolonte la SBI email long se nang tum pothai ji bolote la so nang tum la so print out date pen nang tum fill up at pen la so photo click dena po photo click de pe aphi nang tum hola Aadhaar card ta both side na photo click nang po nang tum pan card ta photo click nang po la pen nang passbook ta atheng no front page bang photo click denon la pen hola SBI email long click denon send denon la ke send lote nang tum ke tang lo la pen nini thoma phirote nang tum SBI KYC ke tangdet po lapen hala bang jong si nangli tum jong si hola post office pen bang prote nangli tum la print out bang du payment nang po lapen nangli tum hola Aadhaar card lapen pan card print out that nang tum du payment on lapen nangli tum hola passbook front page ta du payment on la du pay mera nang tum hola envelope arlo thap thorra nang tum koloso state bank long sinang tum account doma la so address tok pa menon la pen post office long nang tum kate bok nai post office long jogdam choknon la pen ni thom ni plini pho pilote state bank long lepo la so envelope nang li kat pe thaya le tar jong sinang hola state bank long le lo polote la tum ni thomen ji la KYC ji bhan la tum KYC claim det po la KYC le ke tang lote nang tum account ke unfreeze to det po nang tum chok det po lasi nangli tum KYC ke kuri re deta chok bo pu KYC ke kuri vek nang ji nangli tum jongsi nangli tum ningkani silong batai si ke KYC kuri si ke mi jongsi beng atum le KYC kuri non punang toite det sita nangli tum kuri det si ke mi athe ko pi apol ma bote KYC ke nangli tum ake misen bank na accept se ji pukali KYC ke nangli tum mantuma ka joma dam KYC bolote bank ke thang ka sik sakvelo bank ko nang activate pithubo unfreeze ji phano nangli account lasi nangli tum KYC ka kuri ke thang ka sik sakve lapen KYC ka kuri ke bang nangli account nang use pider meni pu phan pen lasi pinige lapon se gang tonlo nangli tum ta dome thak me kardom